Eesti Metsa Abiks on juba mõnda aega kaardistanud lageraie majandust kaitsealuste liikide elupaikades, rahvusparkides ja teistes looduskaitseliselt erilistes piirkondades. Ja see siin väikesel Jõesaarel toimunud lageraie on just klassikaline näide sellisest tendentsist. Et see on märk sellest, et meil jääb puitu üha vähemaks ja metsamajandajad peavad hakkama minema üha raskemini ligipääsetavamatesse kohtadesse. Oluline on teadvustada, et selline looduskaitseliselt delikaatsetes piirkondades lageraiumine on muutumas Eestis üha tavapärasemaks. Siin oli 5 kaitsealust liiki nahkhiiri ja nende kaitse eesmärgil pidi säilitama õõnsaid puid. Kahjuks seda ei ole tehtud. Lisaks on saare kõrval Pärnu jõgi, kus me näeme, et tegemist on lõhelistele meriforell ja lõhe vajalik kudemisplatsina. Seaduse järgi on nõutud jätta kaitsekaldavöönd. See on umbes 10-meetrine riba puid, mis on nüüd tuulte vallas ja hakkavad murduma lõhelistele olulisse kudemispaika. Selle tulemusel hakkab see setet tekkima siia ja tekib järjekordne probleem. Halvasti planeeritud raie, kui siin oleks tahtnud mingit moodigi raiet teha, siis väga väikses mahus valikraiet, väga hoolikalt läbimõeldud. Hetkel on siit lihtsalt robustsel viisil välja viidud maksimaalne kogus materjali ja looduskeskkond on kaotanud nahkhiirte poegimisasukoha ja ohtu on seatud sindipaisu järel avatav lõheliste kudemispaik. Selle raie puhul võib-olla on üks detail veel, mille tasub siin tähelepanu pöörata sellele, kui hoiuala toimuvad raiele ja kui Pärnu lahte mineval jõel toimuvad raiele. Raie on siin teostatud suvel, siis kui puudel on lehed peal. See tähendab seda, et siin on alanud kiire nende lehtede lagunemine ja see vallandab mineraalainete kandumise vette. Kui see oleks teostatud see raie nüüd hilisemal ajal, kui puudel lehti ei ole, siis toitained oleksid lehtedest läinud okstesse, juurtesse kandunud varuks ja väljakanne oleks olnud oluliselt väiksem. Nii et valel ajal teostatud raie soodustab Pärnu jõe ja Pärnu lahe olukorra halvenemist, mis ei ole praegugi eriti kiita. On ka võimalus, et inimene sekkub looduslikusse protsessi ja istutab siia näituseks okaspuu metsas. Eestis istutatakse okaspuu näol ja üldsegi puust kõige rohkem kuuske. Istutatud mets nii liigi rikkaliku metsa asemele on esiteks ebaeetiline metsa kasutusviis. Me peame aru saama, et on piirkondasid, kus me peame hoidma looduslikku väärtust. Ja Pärnu jõe kalda olev saar, kus ühelt poolt ja teiselt poolt voolab jõgi ja tekib omalaadne, täiesti ainulaadne elukeskkond, seda tuleb õppida hoida. Kahjuks jah, meie põlvkond hävitas selleks korraks, aga võib-olla 100 aasta pärast on järgmised põlvkonnad vähe targemad, kui olime meie. Ajakirjanikuna ma tean, et kuna Eestis Keskkonnaamet peab menetlema 33 000 raieluba aastas, see teeb üle 100 loa päevas, siis neid lube menetletakse praktiliselt poolautomaatselt. Peaaegu kõik saavad jah-sõna, et seal, kus metsaraiefirmade ja tööstuse ning looduse huvid satuvad risti, seal peaks tegelikult riik olema see instants, kes langetab õiglase otsuse ja ei langeta alati otsust tööstuse või metsafirmade kasuks. Siin, selles kohas on küsimus selles, kummal korral ühiskond võidab rohkem. Kas siis, kui see raie siin teostatakse või siis, kui seda raiet siin ei oleks tehtud. Ja kui sa tahad anda oma toetust sellele, et see olukord muutuks, külasta meie lehekülge www.lageraie.ee. Seal saad anda ka oma allkirja selleks, et lageraieid meie riigis oluliselt piirataks.